tapukama parminggota martangiang nahohom mahita satokin. Amin. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Songonon dondina Tuhan Jehova, hehe maho, mar sinondang maho, ainaro mana manondangi ho, jala hamuliao ni Jehova bicar di atasmu, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panondang nasitong, namandongani ganup jolma na portibion. Sondakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutanda hami dalan hanguluan marhitesiani. Sai rajai mahami, asa unang manimbil hami siandalan nasitongi. Ale Tuhan Jehova, patoktong marohanami marhaporseaon tuho, marhite-hite tondi parbadia. Amen.
Tangihon hamu mapatik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatana. Patik parjolo, audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au baenonmu debatam. Diado lapatani i, ondo. Ikon umbiar rohata jala humolong jala upos mida debata, asamida nasana adong. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pargogo imahami, mangulau na hombar tu patikni. Amin. Tatopoti madosata di adopani debata, martangiang mahita. Ale debata nami, nama rasiroha jalana badia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doasi ni roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbaen nahupa serep hami diri nami sadarion di jolom, jala hupar hatopot hami, tung najot-jot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, ai dang dihalo mohon roham hamatean ni akka pardosa. Alai hamu bawon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesa masa luhut hageduhon nami, dohot pangalosio nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasi ni roham di hami marhite panindangion dohot hagogoon ni tondi parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalao, baen hasangapon di goarmu nabadiai. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonon do hata ni Tuhan Jahoba, nunga di arsaiho au marhite sian aka dosam, jala nunga di lojaiho au marhite sian angka hajahatonmu, au tutu, au sandiri manalesei aka pangalosim ala ni hadirioku, jala dang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon madi debata na digijang. Amin.
Tabegema hatani debata turpuk di ari mingguon, ima sian Kolose bindu sada ayat 24 sahatro di ayat 20 sia didok songonon. Lasdo rohaku nuaeng di aka hapor suhoku nahumokop hamu, jala marhite sian dagiku hugoki nahurang dope di aka natinoni Kristus, humokop daging ima huriai. Naung gabe parhalado ni ido au, hombar tu pangaradotion ni debata na pinasahatna tu au. Ima namanggohi hatani debata nang dihamu. Ima hahomion nabuni najolo sian mula ni mulana mar sudut-sudut alai nuaeng di papatar dotu aka nabadiana. Aitu nasida do naeng pabotohonon di debata surung ni hamuliaon ni hahomionon di tonga-tonga di aka parbegu, ima Kristus di bagasan hamu, siorhon pakirimon di hasangapon. Ibanado huwaritaon hami, hupaingot jalahu ajari hami nasa jolma di nasa habisuhon, lao pajongjong ganuk jolma ripas di bagasan Kristus. Ido huhalo jawon mardongan parukilon, marguru tuhagogoona, nagogo situtu makorhon di bagasan au. Ido sahatna, martua doakan natu mangihon hata ni dibata, jala na upeopsa. Amin. Tahatidakon mahaporseao tai, songo nahinatidakon nidongata sahaporseaon di sandok portibion, rap mahitamandok. Au porsean ibata jahuba, ido ama pargogo nasotorusan, natumo palangit dohotan. Au porsia Yesus Kristus, anak dibata jahuba nasasadai, ima natilumuan si Maria, nagabi-gabian sianton di porbadia, andorang sohabu. Ido tuhata natumo nabenit di paumuan silatus. Namate tarpajal di danan di hau pinasi. Natua tu banua turu dun di tanong. Namanglak mangulu di are patulgon. Nama naik tu surga. Lau hudu ti siamu di bata Jehova. Amanai pargogo na suatu dosani. Disi mayadana panyangat sobat. Mau humi halak na mangulu dohot namate. Au porsia di toni porbadia. Jala dong sada huria nabadia, huria hatopan halapisan aka nabadia, dohot ya sesan dosa, dohot ya kai namandok, mulak mangul dohot ya ngula nasok sudah. Amin.
Shalom, Horas, Tikting dihita sadireun nomor sada, guarni minggu doho topik, minggu Septuagesima doho topik Jehovah do pakirimota, Tuhan pengharapan kita. Nomor 3, persembahan hari ini akan kita serahkan setelah khotbah. Ada 2 amplop, yang pertama untuk kuria pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop untuk dana pendukung program gereja. Ibadah penghiburan pada hari Jumat 21 Februari 2025 pukul 19 bertempat di Jalan Pelesiran nomor 63 Bandung akan dilaksanakan ibadah penghiburan bagi keluarga Nyonya Temanulang Boru Tambunan atas meninggalnya Amang Amanulang beberapa waktu yang lalu. Ibadah penghiburan tersebut akan disatukan dengan Partangyangan Sektor Cipaganti. Jadi bagi jemaat Sektor Cipaganti dan juga nanti seksi diakonis sosial untuk dapat hadir di ibadah tersebut. Partangyangan sektor dalam minggu ini akan dilaksanakan oleh Sektor Cipaganti dan Pajajaran pada hari Jumat 21 Februari 2025. Untuk Cipaganti di rumah Nyonya Temanulang Boru Tambunan, Jalan Pelesiran nomor 63 pukul 19. Untuk sektor Pajajaran masuk pukul 18 WIB. Tuan rumah keluarga Sintua BE Silalahi Boru Sihombing bertempat di gereja. Selama tanggal periode 10 sampai 16 Februari 2025 ada 21 orang jemaat kita yang berulang tahun. Apakah hadir saat ini beribadah minggu? Jikalau ada, mohon kesediaannya untuk berdiri untuk menyambut firman Tuhan. Untuk yang berulang tahun, ya tetap berdiri dulu ya. Ya. Para halado dan jemaat HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 10 sampai 16 Februari 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 139 ayat 14. Aku bersyukur kepadamu oleh karena kejadianku dahsyat dan ajaib. Ajaib apa yang kau buat dan jiwaku benar-benar menyadarinya. Mandok maulea tema au tuho alani surung di pambayananmu di au. Nasumurung doaka jadi-jadianmu jalata kasih tutu doi ditanda rohaku. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Berita keuangan, dalam 1 minggu ini gereja kita menerima persembahan. Total penerimaan untuk kuria, kantor pusat dan lain-lain Rp22.279.099. Penerimaan untuk kuria Rp8.922.500. Untuk sentralisasi atau kantor pusat Rp7.592.000. Rp7.592.200. Untuk pembangunan Rp1.279.399. Dan untuk lain-lain Rp4.485.000. Demikianlah warta jemaat kita dalam minggu ini. Tuhan Yesus memberkati.
Name ni debata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madi hita salutna. Selnaya manginang ugogo jo tabay na lusta. Asa tadda hita na semangat. Horas madi hita salutna. Mulyate ma amanginang ata ni debata. Nagabeturpuk jamita di hita di bagasan minggu sadarion tersurat mai di Jeremia biddu 10 pitu mamukkas yan ayat 12 satu ayat 10 walu. Jeremia biddu 10 pitu mamukkas yan ayat 12 satu ayat 10 walu. Hujahau ma tuhita songonom ma didok. Oi habang sani hamuliaon hati boon sian mula-mula hajongjongan ni habarion nami. Ale Jehova hodo pakirimon ni Israel. Salhud aka namana di koko gabe tarurak. Aka namarbalik sianau ikon tarsurat goarna tutano. Ala ditadikon nasida mual ni aek hanguluan ima Jehova. Sai homa pamalumau ale Jehova. Asa tung malum huilala. Sai homa mangurupiau. Asa tung dapotan pangurupio nau. Ai hodo puji-pujioku. Ida ma akan nasida madok tuau. Di dia do hata ni Jehobai. Uaro manian waing. Alai anggoau. Dang husosoton gabe parmahanau mangiutoko. Jaladaku halomohon ari namarjai. Hodo ubotosa. Hatanaruar sian bibir hupe patardoi di joloni bohim. Unang tunggabe hasonggo toko diau. Hodo hapurusaku diari hasusaan. Ikon tarurak nian aka namangaliliau. Alai unang tarurak anggoau. Ikon tarsonggot nasida. Alai unang tarsonggot anggoau. Paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopit dua hapipidom nasidai. Disima yanggo sahatna. Amanginang dongan sa porsiaon. Topik ni minggu tamadok Jehova do pakirimota. Tuhan pengharapan kita. Molo dingot tamu dope amanginang dang leleng dope baru 2 minggu na lewat. Atar sarupa do ipola ni jamita 2 minggu na lewat doh di bagasa sadarion. Molo 2 minggu na lewat di dok Jehova do partano bato aku. Molo nuaing Jehova do pakirimota. Jala sarupa do amanginang namakkatai taringo tua kasitaonon, tua kahasusaan, tua kaparukilon. Jadi sanga do tubuh di bagasa pikiraku, bahwa sapola ikon paduduk jamitai di baen, hirana di bagasan topik na serupa, taringo tu namarsitaonon. Sanga do tubuh di pikiran, lalap, o di paulak-ulak, akaparukilon do akasitaonon, inna roha di bagasan. Olani Wa porsai mamanginang molo tumpe hirana gudang nuai ngatani debata nama naringo ti taringo tu parukilon taringo tu akasitaonon hiraido memang naurikot dihita di partikia sinuengon
ala godang niaka tekanan di ngulu, godang niaka persoalan, na mungkin songgop tu godang hita di bagasan na mangulon. Mungkin namang inang sepintas molo tabereng dongat tadangi, ulo do sifata bata buni ngulu ni bayan, saba sekel na binigi, ulo do songoni ala ni tabu ni parekel ni dongan binereng, ulo do ni dong nyaman ne ngulu ni bayan, ala songon na cerah binereng pardo pahonna. Alai ternyata betul do na didok ni alak batak si sakku sahid nabe do akazolma. Amang inang hea songoni hualami tiki makubasi di balik endah adong durisi asomalan nami rapak makatatai dongar ruas minimal 15 menit 20 menit di bagas nasida. Jadi adong madaba salah ruas nasa lelingon na binoto say tebo parekil ni bayon mulo marsaur di parsaur siganupari. Ira na ekel na nama nogogo siya sudi halak. Jala namuram mekel sifata dang lucu ale mekel amat tahun ido. Jadi ni simpulo di bagasa pikiran ni baba sonang nengulu di bayon naroha. Alai masuk manginang tu nahudok naking jumpa ma di bagas nasida maka tatai 15 menit tu 20 menit. Habis dah ba di pasahat ibana ma hatana tu hami huhu tu matangis. Di luar di parsoran siganupari soina mata buni ekel na hapedung maka tatai di bagas nasida. Luar biasa HP paru kilon na. Luar biasa HP akka si taonon na dia dopi bana. Jadi hupikiri mamang inang ternyata memang kehidupan manusia itu bisa seperti itu. Jadi orang yang sering kuat-kuat dia tertawa, orang yang gampang-gampang dia tertawa, pasti dia menyimpan banyak kesedihan. Itu. Jadi pamanat tamu akadongan muda molo songon na pator baku ekel na baitor pakuling hamu gudang kesedihan nih pasti deh. Apalagi dang lucu ale mekel. Itu. Dang dong na lucu ale salah ni mana mekel songoni. Hirana na yang mengapuli diri na ibana. Dia ka ekel na binain nih. Jadi boy do tapamana ate akadongat na molarong na patrobakuak kay kel na uli parsoran siganupari baboy do sulik kita munay ahana masa apuli bana. Jalalasido nuay nga manginang namasa diturpugon di panurirang ni Jeremia. Dia mengalami penderitaan. Anggo didok penderitaan godang macam na. Ada penderitaan fisik, tetapi ada juga penderitaan batin. Dia donang kacik menurut tamu. Penderitaan fisik atau penderitaan batin? Penderitaan? Adong nama dok fisik, adong nama dok batin, adong na cari aman fisik dan batin dinda. Amang inang, adong do lagu nama dokoni, lagu pop bahasa Indonesia. Lebih baik sakit gigi daripada sakit hati. Nomor 8 ai ujur do molo sanga terluka batin. Lebih menyakitkan ketika hati yang tersakiti. Bukan sekedar fisik. Lebih menyakitkan ketika batin yang dihantam oleh persoalan. Lebih daripada sakit fisik. Jalahido nuaeng nataida dingoluni si Jeremia. Malala rohani si Jeremia manginang. Haci rohani si Jeremia.
Polan waeng di taria sonimana hatana nata jahana king. Jala sa sitong na namapahin puasa pola terbatin rohana. Kenapa dia sampai begitu rasa sakit hatinya luar biasa. Rasa hancur hatinya luar biasa. Karena yang melakukan kejahatan kepadanya bukan musuhnya, bukan orang yang jauh dari dia, tetapi orang yang selama ini dia lindungi, orang yang selama ini dia teman. Saya keluar gadangi amat tahun kerja di kantor. Jadi selilingon luar biasa do pengorbanan dia amat tahun lahu memperjuangkan keluarga. Pagi berangkat, sore pulang. Alai di sana untuk menemaninya, untuk menghiburnya, untuk menolongnya. Jadi jangan menjadi orang dekat yang menghancurkan. Jangan menjadi orang dekat yang melemahkan. Tetapi mari saling topang, suami dan istri saling menghibur, suami dan istri saling menopang, anak di tengah-tengah keluarga bersama orang tua saling menguatkan. Karena tekanan dari luar sudah begitu banyak. Unang B tetap baik hita sama hita. Iman dan alaman ni si Yeremia manginang. Orang yang selama ini dia perjuangkan menekan dia. Luar biasa do tekanan dah. Luar biasa. Sudah tidak dianggap, sudah si Yeremia dan yetong tidak diperhitungkan, si Yeremia ditolak. Jala roh atas ni si Yeremia nuain tu Jehovah Tuhan. Ai di dot nasida do tuau. Ai dia mata ni debatai, pama sama jonuain. Diodami bangsoi si Yeremia manginang. Bangsa itu aduh bahasa memop, ibu tamu do memop. Molo bahasa Medan na mengugapi, diugapi bangsoi si Yeremia, dipabiar-biar si Yeremia. Didok, kalau memang benar firman Tuhan, mana tunjukkan, nyatakan sekarang, innaka bangsoi. Habis nading kado nadinok ni si Yeremia, amang inang tersungguh lau, tu karakter ni hita lak Batak, terkenal do alak kita si pangodam dangi, terkenal do alak kita tukang mop. Terkenal doa kita pangugapugapi. Ido, ola na dongan no di berengod dongan na, wama sama biar dongan nei tu ibana, baik toriodami do. Dangi molo lahung tu Sumatera, molo adong papasan si malolok tasong mata ko itu, inna do dangi, mata ko itu turunnya do. Kita sering berusaha menghadirkan rasa takut di hidup orang lain. Kita sering memop, kita sering berusaha menjatuhkan mental orang lain. Jala idon waing na niula di bangso itu si Yeremia. Yoga si Yeremia. Ala adong dotong karakter do bibit susongoni di hita lak Batak. Mulai nangit takikis ate. Takikis ta tinggal hon. Ala ya adong sada cerita taringok tu keluarga manginang. Keluarga na dong tulu anak na. Ji merbada bulum mamat todo inat taon. Dapola binoto aha persoalan na. Dapola binoto dia bocir na holani bada bulum mon ala itor kaluar hata. Ikut sirak kita. Inna mate. Berarti dang be persoalan non. Ikut sirak kita. Inna amate tu inate. Baru inate. Besirang petaho. Nah. Indah inatay. Habis maksudnya matay mamop do. Mamop inatay dangi. Alay alanga sanga di do amatay. Kita cerai. Cerai inatay. Dan mungkin tarikon niya matay bihatana. Jadi pakai ibana. Alat asa mau nang ibana. Ijo ibana keleng na tutuli. Panggil anak-anak semua sini kalian bertiga. Isukun ibana saya kangen. Oh adonang. Bapak mau sama mama mau berpisah. Kau ikut mama atau ikut bapak? Indah maton. Aku ikut mama pak. Indah siakang anon. Itu saya ikut mama. Bah, kangen beli gawa tu naruhannya matai. Ibaga sarrohana. Di jauh si dua.
Oh, siapa dua. Tu isa do au neng pisah nama do oma do bapak. Bapak neng pisah. Tu dia tu oma mang tu bapak. Aku ikut mama lah na siapa duon. Ngakaringata biar mati. Sedenai nama dangi. Molodang dapot ni mana sa doon. Badang binoto be pasti may ibana. Jadi do ibana. Yele ibana. Buruku asian apudan. Kau ikut mama atau ikut bapak? Aku ikut mama inna sepuda ni. Pea amate. Ujungna roh mate molo songono pasti situ tu marsirangan nono narohana. Jadi do ibana tu inate. Aku pun ikut mama lah. Amanginang bereng maju jodoh ita songoni. Menakut-nakuti orang lain, menggertak orang lain, mamop orang lain. Alai di paingok mamanginang ingot tamu ma. Manangise na coba-coba manuato biar ni roha di ngolu ni halak nasing manang tungolu ni dongan na ikomulak biar ni roha itu ibana. Pasti. Siapa yang coba-coba menghadirkan rasa takut di kehidupan orang lain, ketakutan itu akan kembali kepadanya. Seru pasongon amat tai. Eneng mamop inatay di ibana pe gabi ibana tarmop. Itu ujung namai ibana. Songoni do bangsoi. Jeremia. Unapa jago-jago ko Jeremia. Ia molo sitong do atani debata na di dok mi. Patu rumah pasau mak. Dioga bisa Jeremia. Diuji. Ujung na basi tutu. Si tutu roh atani debatai. Sai sudah bangsa Israel masuk tu habuangan. Untuk itu amanginang sifat-sifat seperti itu ketika ada dalam diri kita. Menggertak orang lain, menakuti orang lain. Singkirkan sifat-sifat seperti itu. Karena sifat-sifat seperti itu pasti akan kembali menakuti hidup kita. Amang inang marukil matutu di hilala si Jeremia. Hinorhon di pabainan niya kabangsoi. Marukil, ditolak, dihina, bahkan ditakut-takuti, diancam. Jeremia betul-betul tersiksa. Tersiksa secara batin. Alai dia ma didok si Jeremia. Daku tinggalhon ulanon nang pesongoni. Tetap doau. Madalaton parsuruon ni dibata. Omma manginang nanaing si putih hota si Jeremia. Bagaimanapun tekanan hidup itu datang kepadanya, bagaimanapun persoalan itu mengepung dirinya, dia tidak pernah berhenti, tetapi justru dia mengatakan, saya akan tetap berjalan, saya akan tetap melakukan apa yang Tuhan perintahkan. Jala satu ujung ningoluni si Jeremia di ulau ni banado persuruan ni Tuhani. Ternyata manginang bukan penderitaan, bukan persoalan, bukan tekanan dan beban hidup yang membuat kita hancur. Bukan. Si Jeremia ngasongoni keadaan ningoluna, tetapi dia tidak hancur. Jadi ini penting kita imani ya manginang. Sebesar-besar apapun persoalan kita hari ini, seperti apapun keadaan diri kita hari ini, banyaknya persoalan pada keluarga kita, hidup kita hari ini, apapun itu amanginang, ikon yakin dohi dalam porsea, itu tidak mungkin bisa menghancurkan hidup kita. Yang bisa menghancurkan hidup kita, ayat 10 tulunaking didok songonon. Ale Jehovah horo pakirimon ni Israel, saluhut aka nama nadi koko gabetarurak, aka namar balik sianau ikon tersurat warna tutano. Halak nama nadi ko Jehovah ido natarurak, halak nama nadi ko Jehovah ido nagwarna tersurat tutano. Mulai didok warna tersurat tutano berarti dia hancur, dia bersama debu, dia diikat oleh tanah, lambang dari kehancuran. Jadi bukan persoalan, bukan penderitaan yang kita alami
yang membuat kita hancur, tetapi kita akan hancur ketika kita memilih meninggalkan Tuhan. Jengot tamu memang inang. Sungguh dia be borak ni parnguluata, dia tidak akan menghancurkan kita. Alai molo alani borak ni paru kilo ni, gabe ta pilih manadikom madang madau sia Jehovah, itulah kehancuran kita. Jadi manang dia penuaing na masa di bagasang gulut ta, jangan pernah tinggalkan Tuhan. Jangan. Karena apapun itu, apapun yang kita hadapi, tidak mungkin menghancurkan kita. Ya, songono nama nginang taringot tu perpestaan. Ya ma adong ulaun di daerah hutan Amian, di daerah Riau, di daerah Duri. Di daerah Duri itu daerah yang perkebunan, banyak perkebunan, jadi jalannya tidak bagus. Jadi pernah datang rombongan dari kota akan mengikuti pesta adat di daerah Duri. Jadi sahab banasida isan mangaradi mah mempersiapkan diri ba songonak kaina marsalon alai baima akaino dangi molo marsalon sifata bingung dio. Ada kubo to hamu akka bawan sadiri bingung do memereng akaina molo marsalon. Ulu sifatang siang jam 2 pagi satu jam 7 pagi dang aka dono yang dikiki siala ko boy songo nililing nan naroha boy dang modom maradu bar jom hola marsalo salonon ujung na taring rombongan ngalau tu pesta apa alani akal salonon taring masahala ina amang inang dia bertelepon ke keluarga yang sudah di tempat pesta. Kenapa saya ditinggalkan? Bagaimana saya ke sana? Dia bilang. Ibu ini bilang begitu. Olo roda tokin nairo nama mangalap po inna. Roma tutu mangalap inata natinggalon. Jadi molo di daerah Namiana manginang nga hampir 3 tahun lebih di Badungon dang palahia hubereng motor songon motor na di hutan Namian sepeda motor molo disokkan bagak do molo disan ala daerah perkebunan tanggal do sudah kap motori itu di busi ni terpatar di terida kabil nih terida di jala unik nadong do sepeda motori tempat bensin nih kan molo ison tempat bensin na dang terida molo disa terida di pakai jareken ni dibayan tempat bensin na boy ditukangi songo ni. Jadi hola ro na mangala inaton, dibereng inaton na mangala pibane, dibereng ibana sepeda motori. Hanya milik sepeda motor itu amanginang dang nakut di bana, nggak merasa kecelakaan di bana. Ala jorbuk ni sepeda motoron, dia belum naik tapi dia sudah seakan-akan kecelakaan. Ketika melihat sepeda motoron, alai dia madohonon, hola ni nama kendaraan, hola ni nama naboi pakai di mana naruh di mana tu tempat perpestaan. Ujung mau tidak mau dia harus naik. Banakok mai bana tu di bagasan karingat dingin naik mai bana. Naik mai bana badalan di daerah perkebunan bajurbuk do dadalan di sana. Dia pas turunan di Tio Ibana nama buanon alai songon na kacang alani turunan merasa ibana on nama parmate kuran narohana ujung na mangelupa tibana di palu ibana tangan non mangelupa tibana dilupa tibana madabu mebana ujung na masuk rumah sakit dan jadi tu pesta amanginang kenapa dia celaka. Apakah karena keadaan sepeda motor yang tidak baik? Alusna daun. Kenapa dia celaka? Apakah karena jalan bergelombang-gelombang? Alusna daun. Dia kecelakaan karena dia melepaskan pegangan dan memilih
melompat. Jadi hita pina madala ni nguluo namang inang. Songoni do jotan. Banyak persoalan datang banyak. Banyak yang mengganggu pikiran banyak. Banyak beban yang datang ke kehidupan kita banyak. Tetapi satu hal, sebanyak apapun itu tidak akan membuat kita hancur. Yang membuat kita hancur ketika kita meninggalkan Tuhan. Jemolodong ta tinggal hut Tuhan, ujungnya ta pilih madalan nasing, akan tahilala boy paluang gulut ta hape. Justru lama buat kita tu lubang songon inat tanaking. Dia karena saking takutnya, dia melepaskan tangannya dari supirnya dan dia meloncat seakan-akan dia mau menyelamatkan diri. Padahal justru itu yang membuat dia celaka. Alani amang inang dihita saluhutna macari kodon hata ni debataon mabuhali rohata papir kon hapor siota ikut taruk di bagasar rohata la songo dia be borat ni si taonok kuna manguluon la songo dia pe balga ni si adopak kuna manguluon la songo dia pe lungun ni rohaku nuai ngalani akka situasi ni ngolukon la songo dia pe hacit ni parniahaban ni ngolukon alai porsia au tuat debata madongani au kosongoni do tidak mungkin dihancurkan oleh semua itu. Jalanunga dialami si Yeremia, Tuhan tidak membiarkan dia hancur. Alani amang inang diuduti si Yeremia mamuse hatana didok Tuhan homa pamalu mau asa malu mau Tuhan homa na paluau na asa maluau di bahasa Indonesia didok Tuhan ketika kau katakan sembuh maka aku sembuh. Tuhan ketika kau katakan aku selamat maka aku selamat. Tekas dihaporsiai si Yeremia amang inang ia namano tuon saluhut lakani parnguluan na Tuhan itu. Dia sangat yakin bahwa Tuhan menentukan kehidupan termasuk kehidupannya. Tidak ada orang lain yang mampu menentukan langkah kehidupan Yeremia, termasuk dirinya sendiri. Tetapi dia percaya Tuhan yang menentukan. Kalau Tuhan bilang sembuh, sembuh. Kalau Tuhan bilang selamat, selamat. Ope persoalan do di hitam manginang. Apakah kita masih merasa yakin bahwa Tuhan menentukan kehidupan kita? Apakah kita masih merasa yakin bahwa Tuhan yang berkuasa atas kehidupan kita? Ainunga jujut tubuh di bagasar rohata seakan-akan boy hita manutua masa depan ya kaya nakota. Nunga jujut tubuh di bagasar rohata manginang seakan-akan kita yang menentukan hari bahagia kita besok. Seakan-akan kita yang menentukan anak-anak kita berhasil atau tidak di hari yang akan datang. Jadi ujung nadang adong be pos ni roha pasato diri pasato keluarga tutuhani. Karena apa? Karena kita sudah terkadang merasa yakin dengan apa yang kita miliki, apa yang kita lakukan, menjamin kebahagiaan, menjamin keamanan, menjamin kenyamanan dan kesuksesan ke depannya. Sementara hari ini Yeremia katakan, Tuhanlah penentu kehidupan kita. Dan adong nasi, Tuhan penentu kehidupan kita. Alani molo halak na porsia tu Tuhani amanginang molo porsia do ibana iya debatana manutuo lakana manangaha penamasa di bagasang gulunei sai adong do di leho debata nabui mangapuli rohana molo lungun rohana halak na porsia tu debata molo marlungun ni roha ibana sai jupang na do akan nabui mangapuli rohana molo anak na porsia mang tu debata molo juppa hagaleo di bagasat dirina la diajari debata do ibana mangalulu yakana boy mapargogoi dirina. Itu kehebatan orang yang sungguh-sungguh percaya kepada Tuhan. Berbeda dengan orang yang tidak percaya. Contoh dangi contoh don adong salah bawa ada yang masuk polisi.
idoko ni mana tu makna oma ke polisi do wah ina uido ina oma non posram ai tulangmu ngamar pangkat di sana ina posram tulangmu ngamar pangkat di sana ina daftar homa badung di daftar hot tu ibo tu aka dongan nasaluati dangi akata tai makaina hube ke kami melamar polisi si anakku mate inna do jadi ngabua berita nah inna dang dong dupe berita holani masuk di ngamak kata ya do ibo toku na per Jakarta masuk na mei na inatong dapat mapengumuman dang masuk ibo to hamu ala paposurohana tu ibo to nei ala paposurohana tu jabatan ni tulang ni yang akon nei berujungna ketika anaknya gagal dia merasa kehidupannya sudah berakhir dan hancur seakan-akan tidak ada harapan ke depan lagi ujungna ba ro tulang nei manopo ibana ro itu nei manopo ibana ay neng mangalias semangat tulang nei se burjuro sia Jakarta ngatalu bereku narohani tulang nei neng dia pulu tu jabun holan dia la monitor roy unaku bereng masuk ke jabon ai darong ku bereng perhatianmu tu beremon unang masuk kok ro anak nei muse iya jangan dari sini tulang si udah kata doh ne bana saat tu na manguli geleng ne anak ne dang igok kobe tulang ne itu orang yang seakan-akan merasa bahwa ketika dia gagal kehidupannya hancur sehingga ujung-ujungnya dia mencari pembenaran dengan menyalahkan orang lain. Lima pikiran ni halak yang menganggap bahwa tidak ada lagi pengharapan ke depan. Berbeda asugari halak namar pos ni roha itu Tuhan. Holat talu geleng ne nang petalu geleng na roh tulang ne neng mangapuli iboton ne baitor dia pasti do dia haibana tulang ne iboton ne ada pula dia itu tapi mah biasa deh natalui kebetulan asih rohani Tuhan dung talu ibana alai torro panggilan gabe security ini komplek inna security ini komplek bemuliati mah di Tuhan nang peso polisi bana alai boy gabe security ini komplek inna tu dapola bayi itu setung dia rohami itu dah inna lihat abang inang yang mau saya sampaikan apa. Orang yang percaya kepada Tuhan selalu mampu mencari penghiburan untuk dirinya. Orang yang percaya kepada Tuhan ketika dia gagal, ketika dia hancur, selalu mampu mencari hal-hal yang bisa dia syukuri untuk menguatkan dirinya. Tapi orang yang tidak percaya kepada Tuhan, tindakan-tindakannya pasti akan selalu lebih buruk dari sebelumnya. Allah ini haporsai Tuhan. Haporsai ya Tuhan do menutur seluhutna. Supaya ketika kita gagal, kita tidak putus asa. Ada pengharapan ke depan. Dakolani ada pengharapan ke depan. Badi coba musim tahun depan. Bani luluan nasing. Babi nereng bah. Nang petalu alai. Godang aka bahasa-bahasa nasing na bu ini hamalatihon. Itu orang yang percaya kepada Tuhan. Dia tidak akan pernah melihat kegagalan yang terjadi dalam hidupnya. Akhir dari kehidupannya. Dia tidak akan pernah melihat persoalan yang terjadi di kehidupannya. Akhir dari kebahagiaan hidupnya tidak. Ale marang songo dia pe persoalan iro. Terus de bana marpakirimon ia ari sogot juppa do no muli do no denggan. Alani amanginang nang perap hudul hitan waing di son. Ale dang marsiboto kita taringot tu aka paru kilot tabi. Yakinau mulai disukun inang na tua-tuon pasti arung paru kilon na mulai disukun hala amang na ipudian pasti arung paru kilon na sa tunaposo pasti arung paru kilon na tetapi melalui firman Tuhan hari ini percayalah apapun beban kehidupan kita tidak akan bisa menghancurkan kita karena Tuhan yang kita percayai selalu memberikan harapan di hati dan hidup kita. Ido na gabi gugu manguduti pardalanan ningulu tujulon nyari. Jala na binagamagahon ni lewata dakya dang sauti pasti do indah pada waktunya. Songo si Jeremia
nama bain de bata pakirimonta. Ido na mga liugugo tibana. Saha tu hamatenna mampu ibana mangulahon parsuruan ni Tuhani. Alani hita pesongoni amanginang toktong Jehovah de batama pakirimota. Talu dosa luhut aka persoalan ningolui. Jalabui tabulus. Didongani de bata hita digaduk aka paru kilon ni nguluta. Amin martangnya kita. Di bata Jehovah manami na para bangsa di Banua Gijang mulia Tuhan. Godang tutu naulinadingkan na pinasahapmu di bagasang ulu nami. Nang pe tong adong angka si taonon paru kilon na masa di ganup ngulu nami. Alemanok tong doho madongani hami. Gabi margugo hami di saluhu ne. Alan itu ada bata Jehovah paloas sami yang makanguluhon natami diganup ngulu nami be. Asa gabi go bohali di hami. Dinalaho madalani parnguluan nami. Tuhan martangia kami tu parsaron nami di HKBP Reformandaun. Homa tok Tuhan nama dongani pardalanan ni huriam. Asa saluhu namasa doho nanaing pinamasa ni huriam di tonga-tonga ni huriamon gabi hasangapon di guar muna badi jala makor holas ni roha di saluhu ruas ni huriam. Tuhan molo tung dang boy sikop hami ruas ni huriam rap marpungu di bagas coromon ale toktong hupasatami daging do todinami tutangamu na badiai. Gonggom hami saluhut na Tuhan diganup inganan nami. Padau hami sianaka najahan. Padau hami sianaka parmaraan. Homa tutong Tuhan nama dongani hami. Terkhusus Tuhan martangia kami. Tuaka dongan nami. Na di bagasan parsahiton. AHP sahih nasida Tuhan. Jalamanang didia pe nasida nuaing. Wile ko kami hamalumon nasyakwe. Moloho naman do malum do dihilala nasida. Alani Tuhan, daoni saluhut ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Tua debata Jehovah, molo tumpe adong siya kami na apaladuk paru kilon na. Asiro ham tua debata Jehovah, parbisuki, pargugui, patiur pikiran ng rohana asa toktong marpakirimon di godang niaka si taonon na. Tuhan nang disaluhut aka kegiatan di tonga-tonga ni huriam homa toktong napatuluson saluhut ne. Tua debata Jehovah godang aka hahurangan nami godang aka dosa nami salpuhom masaluhut ne. Jalo matangyang nami holam mga sawang guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus doho to di purbadia. Amen. Taparadima peliata tapuji Tuhan tamarai dehita. Oh
Tatang yakuma pilihan atapa punguon tua dupan di debata martangyang maita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhu si leon-leon na dinggado nasa ulibasa na mauliutus. Hu pasatami masian na ni leon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hustus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa upara siya kami pilihanon pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silew-lew mi tuhami asalam gir-gir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadi amagwarmo say ro maharajaw say saup malomo ni roham di banotangon songon na di Banua Gijang lehom matuhami sadarihon hanguluan siapari se sama dosa nami songom panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togio tu bangujunan palua mahami sian pangago. Ulak mamu di bagasan dame jaluhamu mapasu-pasu sian tuat debata. Di pasu-pasu jala diramoti tuat debata maho. Di sodako tuat debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako tuat debata mabohina tuho jala di pasaur hodamena tuto di munabe. Amin. Horas mari kita salutna. Soy más
Glorius. Paduan suara Glorius disojo ita setokin latihan sebelum mengapuli.